Labang ra arlo moi ok asi. Non nangtum kevang ni. La arvi bang pulo bo. Hala bang apu bang nangnelo. Hala. La mutiara tu ni. Nokbare Dera Longri habe bang throk, rong asar bang 561, longri asar bang 15, mutiar bang 14, hemai bang kethom, alongri rek apirtha kethok along nanglitum lam payetang payethak News Live pen kevang nanglitum aphan amutin bang putin news bang pu lam payethang bang pu bang pi to bang kardom kardom. Si lalo neli men ke Longsing Tokbi, Nokbare Abekong pen nelitum habe bang throk do, neli habe riso Sing Tisso, rong cho habe riso, neli Nokbare Abekong lo, neli habe riso Sing Tisso, rong habe te Baliram Tisso, rong habe riso Sikari Pator, Dera habe te Rupsing Dera, Dera habe riso Joyram Tisso, an Joyram Iri, si lalo pini rek apirtha kethok tarik 19 arni kurusar ke ahok lo Dhonsing Terang, Bophong asar, si pini karkli phejo ke Phangthil along tame et wo kan bang pote Sining Recho aphan kethok, rek apirtha kethok aphan kepi avo kan chedip chek, lapen longle-i aphan minu saikha inghun arve talo, lapen ako minu saikha puru aphan ta ingkrung tong avo kan bang ke kaparvi dorbar si apangno seta inghun arve bang doji. Lalo lasi ahok rek apirtha kethok pu ke nelitum kachinidam ateng, neli ahin pen, neli Nokbare Abekong ahin pen kachinidam ateng ke rek apirtha kethok ke Karbi kur pho kachirung cherek pen kethok si rek apirtha kethok pu lake rong asar bang 561 ke dak ke Kristan ta dolo, Joy Guru ta dolo, Honghari det dolo, si kethok asi ati ke lalo inghun arve aphan dak Nokbare Longri si ke pan adon bang neli pu am det ke dolo. Ta inghun arve ke dopet nai longpet nai puru aphan ta ingkrung to longpet nai pu asi ati lalo si rek apirtha kethok ke chirung cherek si rek pada rat rat mate rek pu lahelo lasi kethok kejir ke lahelo lasi aningkanvang ta pining ke la neli phrang jong pining pensi paprek lo inghun arve kechak ver ke kechak ke heno or ati pita pusi aningkanvang ke chuning pen chenglo, chuning ke kurusar Bophong asar arong si arti lo pen pining atak Langmepi sar bang 35 angkang along si pining ke arti lo thok lo pen horha horti bo kave lapen moning karkli bang 2024 ke karkli chuye bang ke Umaha pen Nokbare ahoi si arti po si Bomrui Bey arong si arti po lasi ahok kethok kejir kadokave pen horha horti bo kave pen amur kan me-et apot inghun arve ke doji. Si neli ladak ke bang ke nelitum habe bang throk ke sera van dak doji, van kep pu bang ke pini ke van kep abang ke cheplangji ke thokji ke kacheronji ke chojun oro chon naji ta pini bang ke chetong an lo, longri asar ta tong an lo pen ahok chojun along bang ke van kep do ta pini ke van kep abang ke kachetong an aphansi pichoji ta lalo si neli ahin pen thiek pen ke rek apirtha kethok pini an karkli asi amen ke lahelo. Sining Recho ke ela avo alu pen phak ke alu. Lake Sining Recho lo inghun arve ke ahem pulo pen longle-i ke phak ta pi, vo ta pi, lake inghun arve phak lo minu saikha Puru aphan ta Ingkrung tong aphan longle pangsamji. Kapeme ere pangsam tobi aphansi, dak api ke pilo, vo api ke lahelo. Si pini ere phra thok alamthe ke neli ahin pen ke pansi ingtonkoklo kardom.